Уӕ райсом хорз зынаргъ ӕмбӕлттӕ! Абон дӕр та программӕйы хӕсыл нымайӕм сымахӕн уӕ райсом бахъӕлдзӕг кӕнын. Йемӕ ууыл зӕрдиагӕй бацархайдзыстӕм нӕ абоны уазджытимӕ. Уымӕн ӕмӕ, дам, дӕ райсом куыд райдайай, цы хорз ӕнкъарӕнтӕ ӕмӕ тыхтӕ дзы райсай, уый бӕрӕг дардзӕн ӕнӕхъӕн боныл дӕр. Нӕ республикӕйы иунӕг куыстхъом адӕймаг дӕр хъуамӕ ӕгуыстӕй ма бада. Фӕсивӕд та сӕ ахуыры рӕстӕг, стӕй йӕ фӕстӕ хъуамӕ практикон ӕгъдауӕй сӕ зонындзинӕдтӕ ӕвдисой. Ахӕм хъуыдыйыл хӕст сты нӕ республикӕйы хицауады дӕр. Фехъуыстой йӕ ахуыргӕнӕндӕтты. Ӕмӕ цӕмӕн уый зӕгъыс? Бавнӕлдтой ныстуантӕ ӕххӕст кӕнынмӕ. Афтӕ ӕрӕджы Дзӕуджыхъӕуы хӕххон-металлургон техникумы байгом куыстадон ӕрмадз. Цы дзы аразынц ӕмӕ чи, уый тыххӕй аныхас кӕнӕм хӕххон-металлургон техникумы студент Ӕгъуызарты Тимур ӕмӕ йӕ разамонӕг Хъӕчмӕзты Георгиимӕ. Уӕ райсом хорз! Уӕ райсомтӕ хорз! Уыдтӕн уӕ кусӕн бынаты. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, бирӕ дӕр дзы нӕ бамбӕрстон, цыдӕр диссаджы станоктӕ дзы лӕууыди, лӕппутӕ тынг зӕрдӕргъӕвдӕй куыстой, рыг систой. Фӕлӕ федтон ног ивд рудзгуытӕ уӕ бӕстыхайы техникумы. Уыдон уӕхӕдӕг баивтат, куыд ӕй зонын, афтӕ. Мӕ ма нын уый тыххӕй лӕмбынӕгдӕр радзурут. Раивтам уже иу 15 рудзынг столовые. Нӕхӕдӕг сӕ сарӕзтой, студенттӕ сӕхӕдӕг сарӕзтой ӕмӕ сӕ вӕргӕ дӕр сӕхӕдӕг кодтой. Ома уыцы ӕрмадз райгом кӕныны хъуыды та кӕмӕ фӕзындис? Уыцы хъуыды нӕхимӕ фӕзындис. Заказ кодтам ӕмӕ размӕ ӕндӕр фирмӕйӕ. Мӕ стӕй анымадтам. Мӕ афтӕ рауади, цӕмӕй нӕхи цех куы сарӕзтаиккам, уӕд нын цъус выгоднейдӕр уыдаид, чем ӕндӕр кӕмӕйдӕр заказ кӕнын. Уый тыххӕй. Ома уӕ техникумы рудзгуытӕ ӕвзӕр уавӕрмӕ ӕрцыдысты, ӕмӕ уӕ уый тыххӕй бахъуыди баивын. Ӕмӕ уыцы хъуыдымӕ ӕрцыдыстут, нӕхӕдӕг иу бӕсты ӕрмадз байгом кӕнӕм, мӕ бацархайӕм, нӕ? Ӕмӕ уӕм чи фӕкасти уыцы ӕрмадз байгом кӕнынмӕ, стӕй дзы бирӕ фӕрӕзтӕ хъуыди, цӕмӕй йӕ бакӕнат? Чи нӕ фӕкасти, нӕ директор баххуыс кодта, ӕндӕр ничи, нӕхуыдтӕг техникум йӕхӕдӕг сарӕзта алцыдӕр. Чи уын дзы фӕархайы? Нӕхуыдтӕг, мӕнӕ студенттӕ, ӕз, мӕн уыди мастер. Ер зӕгъӕм, иу рудзынг саразыныл цас рӕстӕг ацӕуы, стӕй цавӕр кусӕнгӕрзтӕй фӕархайут? Сты рудзгуытӕ сты, иу хсӕз квадраттӕ сты примерно. Мӕ иу дуӕртӕ сахатӕ хӕс ӕмӕ ӕмбырд кӕной. Боны мидӕг нӕ бон аразӕн иу дӕс, фынддӕс рудзынг. Зын куыст у? Куыст зын у, чонӕджы ницы. Фӕлӕ сахуырстам уже мӕ кусӕм. Тимур, ды нырма студент дӕ, цавӕр дӕсныйадыл ахуыр кӕныс техникумы? МЧС факультетты ӕртыккаг курсыл. Мӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, тынг хорз у. Ахуыр дӕр кӕныс ӕмӕ ма кусгӕ дӕр. Зын дын нӕ вӕййы? Фӕуй, фал ачи царди ӕнцонӕй нечи ес, ма Тынг раст хъуыды. Мызд дӕр дын фидынц исты? Федунцӕ дӕсмини мӕйӕмӕ косӕн на техникуме къӕразгетӕ байивтан, берӕ къӕразгетӕ помимо этого ба ма нӕмӕ частный заказтӕ дӕр ес. Мӕнӕ строительный техникумӕй дӕр нӕмӕ заказтӕ адтӕй, ма сӕ искодтан. Удта ма нӕмӕ Эльхотти техникумӕй дӕр заказ ес, ма мӕнӕ ачрӕстӕгӕй гъуамӕ искӕнӕн. Куст зин ӕй, фал ну, хъӕбӕрджын дӕр нӕй, ӕнцондӕр нӕй, средний. Лӕмбунӕг игъосун гъӕуй, ести ку нӕ фӕллӕдӕрӕн, ести нӕ базонун ку фӕффӕндуй, мастерти бафӕрсӕн, ма нин байамонунцӕ, ба нин ӕвдесунцӕ, куд мачи. Ӕндӕр дӕсныйадыл ахуыр кӕныс, фӕлӕ дарддӕр дӕ цард сбӕтдзынӕ рудзгуытӕ аразынимӕ? Зын зӕгъӕн у, нӕ? Адӕм уӕм, Георгий, сӕ курдиаттимӕ арӕх ӕрбацӕуынц? Вӕйнӕм рпошанчнӕм арӕх уже. Уже адӕм базыдтой сабыргӕ мӕнӕм сӕвынч. Уый уыл мӕмӕ гӕсгӕ хорзырдӕм сахатдзӕни, нӕ? О, да. Зӕгъӕм, дуканиты нын цы рудзгуытӕ уӕй кӕнынц, уыдоны аргъимӕ баргӕйӕ сымах рудзгуытӕ зынаргъдӕр сты ӕви асламдӕр? Уыдонмӕ гӕсгӕ махӕн сты наргъ цъус бындӕр, сӕмӕн цъус фылдӕр адӕм фӕзына клиенттӕ. Мӕ дарддӕр та уже уыдонмӕ гӕсгӕ аразыстӕм мах дӕр. Уый мӕмӕ гӕсгӕ тынг хорз у, аргъ зынаргъ кӕй нӕу, уый. Уӕ техникумы ӕрмӕстдӕр уыцы иунӕг ӕрмадз ис, рудзгуытӕ кӕй кӕм аразынц, ӕви ма дзы ӕндӕр истытӕ дӕр и? Рудзгуыт кӕм аразӕм, ӕмӕ ноджы фӕрсмӕ ис специальный стеклопакеттӕ кӕм аразӕм, уыдон. Ӕндӕр джын ма ничи. Ӕмӕ ма уӕм исты хъуыдытӕ ис, нӕ йӕ зоныс, уӕ техникумы хицауадмӕ, дӕумӕ гӕнӕн ис? Нӕ, мӕнмӕ нӕ, фӕлӕ хицауадмӕ ис автомастерской саразын дӕр, ну, фӕстӕдӕр. Ага, вот уым та цы араздзысты, ома... Машинӕтӕ ремонт кӕнджысты по профессии. Уыцы ӕрмадзы уӕ техникумы цы студенттӕ ахуыр кӕнынц, ӕрмӕстдӕр уыдонӕн у сӕ бон архайын? Студенттӕ нӕм бирӕ ӕмӕ сӕмӕй сӕ бон мӕм кусын исты аразын. Ирма мӕм ахӕм фарста ис. Фӕсарӕнты чидӕртӕ нал ӕвӕрынц пластикон рудзгуытӕ, уымӕ, дам, ӕнӕниздзинадӕн пайда нӕ хӕссынц. Хъӕдынмӕ сӕ раивтой фӕстӕмӕ. Ӕмӕ дӕм куыд кӕсы, дӕумӕ цавӕр цӕстӕнгас ис? Ну, хъуыды раст кӕнынч. Раздӕр уыдысты вредныйдӕр пластиковый, фӕлӕ йын ног технологиятӕм гӕсгӕ аразынч хорз. Мӕ уый аз вредожей нал хӕссынч. Тимур, кусыны рӕстӕг ӕмӕ ахуыры рӕстӕг та куыд баиу кӕныс? Парити рабадун, лекцитӕ ниффинсун, ӕма паритӕ ку фӕуунцӕ, удта бунмӕ цехмӕ ниххезун, мӕ хъӕппӕлтӕ раййевун, ма райдайӕн косун, къӕрӕзгитӕ ӕмбурд кӕнун, ӕмбурдгондтӕ нӕмӕ ку фӕууид, бацӕун, ниссӕсадзӕн, дотӕ ма мӕнӕ монтажный куыстытӕ дӕр нӕ ахуыр кӕнунцӕ сӕ ахуырӕн. Ну, еу приблизительно 60% мӕ куыстӕй уже зонун. Не? Лыстӕгдӕр ма нын ӕй радзур. Куыд райдайы куыст? Мӕнӕ рудзынг аразынц, ермӕ мӕ ёй тынг цымыдисаг кӕсы. Профиль алыг кӕнӕм, уый фӕстӕ металл йӕ хурфы бацӕуы, паяттӕй ныккӕнӕм, кӕдзос ма Цыдӕр диссаджы станоктӕ дзы уыди, уыдон та цӕмӕ хъӕуынц? Уыдон хъӕбӕр ӕнхус кӕнунцӕ, ка сӕмбурд кӕнун уонӕн. Уой туххӕй ма вручной етӕ кӕнгӕ ку адтайуонцӕ, берӕ зиндӕр адтайдӕ. Станоктӕ ба берӕ облегчать дӕр кӕнунцӕ куст, удта качественней дӕр уайунцӕ гӕрзгитӕ. Цал лӕппуйӕ кусут у ӕрмадзы? Ӕртӕйы. Ӕрмӕстдӕр ӕртӕ лӕппуйы? О, ӕхсӕзӕй, когда тӕккӕ фиццаги ку фегъустон техникуми хурфи нӕмӕ мӕнӕ къӕрзгити цех райгонӕй ма се косгути есунцӕ. Вот фӕццудан ма тӕккӕ фиццаги адтан ӕхсӕз лӕппуйи. Базонгӕ ан мастерти хӕццӕ ма нӕ ба нин амудтонцӕ сӕхе, ма нин райдӕдтонцӕ амонун нечи куст. Къӕзгитӕ куд ӕмбурдгӕнгӕ нцӕ, куд садзгӕ нцӕ, качественнӕй баучидӕр уа, ма уой фӕсте дуеутӕ дууӕ къуӕренемӕ фӕккастӕнцӕ, фӕахур кодтан. Ма нин удта не хсӕземӕй загътонцӕ, мӕнӕ чертӕ уӕветӕ, иннетӕ ба, ну, рацӕуагътонцӕ, общем говоря. Ма сентябри райдайӕнӕй косӕн, ӕмбурд кӕнӕн. Бирӕ дын бантысӕд, Тимур. Тимурмӕ кӕсын ӕмӕ йӕ цӕстытӕ цӕхӕртӕ калынц, йӕ куысты кой кӕны. Куыд дӕм кӕсы, уый ӕрыгон лӕппутыл хорзырдӕм ахады уыцы куыст? Уӕдӕ лӕппутӕ кусынц сӕ зӕрдӕмӕ, сӕ мах сӕм кӕсӕм. Нӕ бон шу уый сын ахуыр кӕнӕм, амонӕм сын, формӕ дӕр сын балхӕдтам, специальный формӕ алкӕмӕн дӕр. Сӕ зӕрдӕмӕ сӕ махӕн дӕр хорз у. Ома нӕ зӕрдӕ дардзыстӕм ӕмӕ уӕ куыст дарддӕр хуыздӕрӕй-хуыздӕр кӕндзӕнис, уӕ фӕндтӕ йыл дӕр уӕ къухы бафтӕд. Бузныг уын. Сӕбӕрсут. Ирон национ инструменттӕ сты нӕ культурӕйы хъӕздыгдӕр ӕмӕ вазыгджындӕр хӕзнатӕ. Дыууадӕстӕнон, дала ӕмӕ хъисын фӕндыр. Кӕд сӕ абон афтӕ парахатӕй нал пайда кӕнӕм, уӕддӕр сӕм не ргом сындӕггай здахын райдыдтам. Уымӕн ӕвдисӕн Тарскӕйы фӕсивӕд дӕр. Хӕрзӕрӕджы Деметы Зауыр хъӕуы скъолайы байгом кодта сфӕлдыстадон ӕрмадз. Абон у не студийы уазӕг. Дӕ райсом хорз, Зауыр. Райсом хорз уат, мӕ зӕрдӕ хорз, хорз райсом талчат. Зауыр, ӕз рагӕй дӕр уарзын музыкалон инструменттӕ. Мӕхӕдӕг дӕр фортепианойыл цӕгъдын. Фӕлӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ирон инструментыл дӕр мӕ тынг фӕндид сахуыр кӕнын. Уый ӕнцон у ӕви нӕ? Дӕ зӕрдӕйы куы дӕ фӕнда, уӕд сахуырыджын. Нӕмӕнгӕй сахуырыджын. Кӕцыл дӕ хъусӕм ӕрдар, басархаймӕ. Охтӕрдӕм фӕкӕсдзыстӕм, тӕрсгӕ мӕ йын ӕмӕ дӕм фӕкӕсдзыстӕм. Ӕнӕмӕнгӕй хъуамӕ ссӕуон. Зауырысы ӕрмадз бакӕнынмӕ дӕм хъуыды кӕд фӕзынд? Уый Раджы сӕ райдыдтон, раджы та ацы иу авд азы рацыди сӕфтӕ, авд азы размӕ райдыдтон аразын иу хорз ӕрвылӕгимӕ базонгӕ дӕн Мураты Сосланимӕ мӕ сӕ уый арӕзта. Мӕнӕн мӕ хъуыдыйы нӕ уыди аразынӕн сӕ, фӕлӕ афтӕ рауадис мӕ фӕзиан ис. Мӕ сӕ ӕз райдыдтон аразын. Йемӕ ма иу куыста кӕддӕр Бигъаты Таймураз, уый дӕр мын бацамыдта, Сосланӕй дӕр бирӕ цыдӕртӕ базыдтон. Сослан дӕр дӕхи хъӕуккаг уыди? Нӕ, уый горӕты горӕты сатис. Ӕмӕ кӕм базонгӕ дӕ йемӕ? Горӕты базонгӕ стӕм, хъазт уыдис горӕты, мӕнӕ кафгӕ кӕм кодтой, заргӕ кӕм кодтой, мӕ базонгӕ дӕн йемӕ мӕ. Афтӕ рауадис мӕ, йӕ ӕрмазмӕ бахаудтӕн. Мӕ мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдысты мӕ сабыргай, сабыргай сӕ райдыдтон цыдӕр аразын, афтӕ рауадис уый фӕзианимӕ сӕ райдыдтон аразын. Дӕ хӕсыл банымадтай дарддӕр уыцы куыст акӕнын, ӕз афтӕ ӕмбарын. Мӕ зӕрдӕмӕ цыдис мӕ сӕ аразын райдыдтон. Бигъаты Таймураз дӕр мӕм фӕкастис. Мӕхӕдӕг дӕр ма сӕм цыдӕртӕ бафтыдтон мӕ сӕ сабыргай райдыдтон аразын. Аразын райдыдтай, фӕлӕ цӕгъдгӕ та кодтай, зыдтай цӕгъдын ирон инструменттыл? Сӕгъгӕ дӕр сыл сабыргай аразын сӕ куы райдыдтон, уый размӕ та сыл сабыргай сӕгъдын райдыдтон. Ерын Ӕгънаты Земӕ далафӕндырыл ахуыр кӕны сӕгъдынмӕ. Уымӕ бауадтӕн, уый дӕр мын амыдта се худты Олег мын хъисын фӕндырӕй бацамыдта сӕгъдын. Дыууадӕстӕнонӕй дӕр Таму дӕр мын бацамыдта, Берозты Таму. Ерын ӕфсӕртадӕймаг уыдысты мыхуыргӕнджытӕ, сӕгъдын ахуыргӕнджытӕ. Ерын аразын ахуыргӕнджытӕ та Мугроты Сослан, Бигъаты Таймураз. Мӕ адӕймаг исты куы райдайы аразын, уӕд ма йӕм йӕхӕдӕг дӕр цыдӕртӕ бафтауы, фӕрхайс ӕмӕ хуыздӕр у. Дӕ ӕрмадзы тыххӕй ма нын лӕмбынӕгдӕр радзур. Скъоладзаутӕ дӕм, цал скъоладзау дӕм цӕуы уырдӕм ахуыр кӕнынмӕ? Ӕрмӕстдӕр цы ахуыр кӕныс цӕгъдын ӕви аразын дӕр? Мӕ ӕрмӕст ӕрхастон Торскӕмӕ, Торскӕй скъоламӕ, уӕддӕр сывӕллӕттӕ фылдӕримӕ, цӕмӕй хуыздӕр сӕуа куыст, цӕмӕй тохтӕр сахуыр уой, аразын дӕр, сӕгъдын дӕр, аразын дӕр сахуыр кӕнын мӕ, мӕ бон куыд у, афтӕ. Зӕрдӕргъӕвдӕй дӕм цӕуынц? Уӕдӕ тынг ӕхсызгонӕй мӕм сӕнч ӕрбауайынц. Зӕвгорӕй мӕм ӕрбасӕнч. Вӕййы афтӕ дӕсӕй дӕр вӕййынц, фынддӕсӕй дӕр вӕййынц. Ерысӕн урокты дӕр фӕкӕнынмӕ, уӕд нӕхъӕн кълас уым вӕййынц. Мӕ сабыргай аразынц, аразгӕ дӕр кӕнынц, ахуыр дӕр кӕнынц. Ир дӕумӕ цы дӕсныйад ис ирон инструменттӕ аразын, ахӕм адӕмтӕ ма Ирыстоны? Ис, фӕлӕ бирӕ низтӕ чолдӕр, къухӕнгуылстыл сӕ ис ронымайын. Тагъд Хуыцау фӕндӕй Ӕз бирӕ уыдысты. Чи сараза, уыдон. Архайӕм ӕуыл ерын хъӕуы, ӕуыл архайӕм. Мӕ зӕрдӕ дарын ӕз дӕр. Уый тынг хорз уаид. Инструмент цӕмӕй саразай, уый тыххӕй цавӕр хъӕдырмӕг хъӕуы? Сӕрмагонд исты ӕви хуымӕтӕг хъӕд? Ерын инструмент цӕмӕй саразай, уый тыххӕй ӕнӕуи мировой инструменттӕ куы райсай, уӕд иууылдӕр ис уисхъӕд ӕмӕ назы бӕлас. Уисхъӕд у горный клёнӕй хонӕн, черын клён дӕр дихтӕ кӕны. Ма йӕ уӕллӕхӕй та нӕмӕгӕй назы бӕласӕй ис ма ӕндӕр хъӕдырмӕгӕй дӕр аразӕн. Хъӕбӕр хъӕдырмӕ кӕд ставдын, ӕй райсам агаци, кӕрдо, фӕткъуы, бал. Ерын йӕ уӕллаг хайын кӕд назы бӕлас нӕ уа, уӕд ын ӕй исайвӕн шармӕй дӕр. Уӕрыккы сормӕй, кӕннод мисенджагӕй. Ирдӕ фарсмӕ та цы инструменти? Ермӕ фарсмӕ та ис мӕнӕ долофӕндыр. Ӕз ӕй фыццаг хатт уынын далафӕндыр. О, долофӕндыр у ой ӕртӕ тӕнон инструмент, музыкалон инструмент фӕндыр. Мӕ къухтӕм мын ӕй ратдзынӕ, бавналӕн ӕм ис? Цӕмӕй арӕзт уай та? Ӕви тӕгӕрӕй ӕмӕ йӕ уӕллӕххой тау нозыбӕл лосай. Мӕнӕ йӕ уӕллӕххой кӕсы, кӕсы. Мӕнӕ амӕй зӕгъыс? Мӕнӕ ай декӕ хойны, мӕнӕ ай тау нозыбӕл. Иннӕ иууылдӕр у тӕгӕр. Йӕ раст инструмент цас фӕцӕрдзӕн? Куыд ӕм кӕсай, бирӕ фӕсӕрджи. Хорз ӕм куы кӕсай, уӕд куы ноцӕло. Куы нӕ, куы йӕ хъохъхъӕна, уӕд сӕрджи ӕмӕ сӕрджи. Раджы фӕзындысты ирон музыкалон инструменттӕ куы райсай, уӕд уыдон тынг раджы фӕзындысты. Ис раскопкӕтӕ дӕр ссардтой, уӕлӕ Хъырымы ссардтой дыууадӕстӕнон фӕндырмӕ дыууӕ миназӕй фылдӕр сыдис ахӕм фӕндыр. Уый дыууадӕстӕнон фӕндыр. Мӕ фуди фончтӕнон фончтӕнимӕ уыдис, фондз струнаимӕ. Фӕлӕ иу уыдис ӕртӕтӕнимӕ дӕр. Мӕ уыдон та ноджы хистӕртӕ дӕр сты уӕд. Ерын хицӕн фӕндыр дӕр тынг зӕронд инструмент, музыкалон инструмент. Ирхисын фӕндыры кой скодтай ӕмӕ кӕд нӕ рӕдийын, уӕд Нарты кадджыты Сырдон сарӕзта хъисын фӕндыр. Дыууадӕстӕн у фӕндыр. Дыууадӕстӕн у? Ерын кадӕгмӕ гӕсгӕ йӕм куы ркӕсай, уӕд Сырдон сарӕзта дыууадӕстӕн у фӕндыр. Хӕмыцӕн йӕ О, йӕ историйы тыххӕй ма лӕмбынӕгдӕр радзур, кӕд Сырдон Хӕмыцы дыгӕрдыг ӕм уыдис, мӕнӕй адавта. Мӕнӕй зӕххы бын дӕр нӕ уыди Сырдонӕн хӕзар. Мӕ уым ог ныппӕрста мӕ йӕхӕдӕг Нарты ӕмбырдмӕ ссыдис мӕ йӕ Хӕмыцӕй базыдта. Мӕнӕ куызы росӕфтӕ кодта, мӕ куызы хӕзар, куызы фӕдыл осыдис, куызы ӕм уыди Сырдонмӕ мӕ йын йӕ зӕххы бын схӕзар уыди, ӕви ныссырдта. Куызы фӕдыл осыдис мӕ ссырдта мӕ йын йӕ ыстуры фӕдтӕ систа, фӕлӕ йын йӕ сывӕллӕтты агы ныппӕрста. Мӕ фӕстӕмӕ Нарты ӕмбырдмӕ ссыдис мӕ Сырдонимӕ сын ныхас рацыди мӕ Сырдон бамбӕрста, цыдӕр знаггадыл кӕй скодта, уый. Аныччыдис мӕ. Дӕ балгъитӕг афтӕ. О, мӕ бамбӕрста, систа сын сӕ йӕ хъӕбулты систа агӕй. Мӕ ӕвӕццӕгӕн йӕ зӕрдӕйы рыст, куы нӕ зыдой зӕрдӕйы рыст дӕр мӕ фӕндыр сарӕзта. Ерын йӕ хистӕр къухы сонг, стӕй иннӕтӕн сӕ нуӕрттӕ, ну, сӕ зӕрдӕйттӕ афтӕ зӕгъӕн тынтӕ ӕмӕ сӕ бой кодта ӕмӕ Нортӕм ссыдис мӕ куы сагъта, уӕд тынг сӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдис йӕ сагъд, стӕй Зарбег, дӕ диссаджы дала фӕндыры зӕлтӕ нӕ фӕнды фехъусын, кӕд гӕнӕн ис, уӕд? Табафси. Иу хъӕуис нӕ зӕххыл, уышы хъӕумӕн, Хъӕды мӕстыр казахтӕ йӕ сӕ хъӕбысы скодтой фӕлмӕн. Хъӕды мӕстыр казахтӕ йӕ сӕ хъӕбысы скодтой фӕлмӕн. Быдыртӕм йӕ урсдӕр хӕхтӕй лизы рӕвзӕй дон. Холсорты йӕ диссаг рӕсугъд бауром уалзӕгон. Холсорты йӕ диссаг рӕсугъд бауром уалзӕгон. Фӕндаг рвиты алы рӕттӕм хъӕуы сӕргӕсты. Алырдыгӕй зынзинӕдтӕ Уастырджи сӕвы. Алырдыгӕй зынзинӕдтӕ Уастырджи сӕвы. Адӕймаг зына мигъы хсӕв арвмӕ куы кӕса, Мӕймӕ стъалыты йӕхимӕ рбалвӕста. Мӕймӕ стъалыты йӕхимӕ рбалвӕста. Иу хъӕуис нӕ зӕххыл, уышы хъӕу мӕн. Торскӕ, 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 бирӕ уарзын дӕу. Торскӕ, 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 бирӕ уарзын дӕу. Ӕцӕгӕйдӕр ӕй куы нӕ уарзтаис, уӕд ын ахӕм диссаджы зарӕг нӕ ныффыстаис, мӕнмӕ гӕсгӕ. Туг райхъал ис ацы зардмӕ. Бузныг, бузныг. О, уӕдӕ адӕмог йӕ хъӕу куы нӕ уарза, кӕсӕй рӕзтис, уӕд уӕд ма скъола уарза. Зауырбег, уарзон инструмент дын ис? Ирон инструментты ӕхсӕн? О, хъизын фӕндыр. Йӕ йӕ согъд мӕ зӕрдӕмӕ, йӕ хъӕлӕс мӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуы минӕй. Хӕстӕг дын у, нӕ? Хӕстӕг мын. Фидӕны дӕм исты плӕнттӕ ис? Ис мӕ плӕнттӕ, фӕнды мӕ ноджы хуыздӕр сӕ кӕнын райдайон ӕрхойын сыл, цӕмӕй тынг рӕсугъд уой хуызӕй дӕр. Йӕ мыртӕй дӕр, хъӕлӕсӕй дӕр, сыгъдӕй дӕр, цӕмӕй рӕсугъдӕй сӕ рӕсугъддӕр кӕной. Ма цӕмӕй рӕсугъддӕр уой тыххӕй цы хъӕуы? Архайын хъӕуы, кусын хъӕуы. Иу хуызы нӕ рауадис, иннӕ хуызы йӕ кӕнын хъӕуы мӕ куысты мидӕг. Цӕмӕй ахӕм дала фӕндыр саразай, уый тыххӕй цас рӕстӕг хъӕуы? Куыд куса, уымӕ гӕсгӕ. Уӕддӕр Иу дыууӕ къуырийӕ фылдӕр, иу ӕртӕ къуыри. Хуымӕтӕг адӕм дӕм никуы рбацӕуынц сӕ курдиатимӕ. Ӕз кӕмӕн инструмент? Ӕрбосӕнчо дӕ фӕхъӕуы сӕ адӕм дӕр, инструменттӕ сӕ хъӕуы. Иу куы сахуыр уа, иу куы райдайа сӕгъдын, уӕд иннӕ дӕр фӕфӕнды. Сохро уый дӕр. Кӕрӕдзи фӕфӕзмынц. Алкӕй дӕр куыннӕ нӕлгоймаг дӕр фӕфӕнды сорозо мӕ сомбоныл йӕ кӕстӕртӕ сӕгъдуйц ӕви офта форхойн, цӕмӕй ирман хъӕуӕй чи рбоса, цӕмӕй йӕхӕдӕг сорозо ӕз фӕкӕсынӕн, фӕкӕсынӕн ӕз дӕр фыццаг фӕндыр корозой, уӕд куы ничи дӕм фӕкӕса, уӕд иунӕгӕй зынтӕй сороза. Ӕз дӕр сӕм феххуыс кӕнын фӕцынӕй фӕзӕгъын, цӕмӕй сӕхӕдӕг босорхой, сӕхӕдӕгӕй сорозуймӕ райсомы бон, цӕмӕй сӕ кӕстӕртӕ сӕ кӕстӕртӕн уый ӕхсызгон дӕр уыди. Йӕ фыды арӕзт кӕнод, йӕ дедушкӕйы арӕзт фӕндырыл ӕй тынгдӕр фӕчинц, йӕ фыды фыды арӕзтӕй. Йӕ зӕрдӕмӕ тынгдӕр сӕвджи, ныввохсдӕр ын уыди, уый. Мӕ тынгдӕр фӕчинц ӕмӕ сохуро. Уый дӕр сӕгъдын дӕр, зорын дӕр. Бузныг дын, кӕй нӕм суазӕг кодтай, нӕ райсом нын кӕй срӕсугъд кодтай, уый тыххӕй. Дӕ фӕндтӕ иууылдӕр дӕ сызгъӕрин къухты бафтӕнт. Бузныг, бузныг, сымахӕн дӕр стыр бузныг. Ӕвӕдза, хуымӕтӕджы нӕ фӕзӕгъынц, кусынӕй чи тӕрсы, уый, дам, бын нӕ кӕны. Ӕцӕгӕйдӕр дӕ куыст куы уарзай, уӕд дын хӕрзтӕ дӕр фылдӕр ратдзӕн. Зӕрдиаг ӕмӕ уӕнгрогӕй йӕм ӕвналут, стӕй уӕ бонтӕ уӕхи фӕндиаг ӕрвитут. Сӕумӕрайсом та ӕмбӕлдзыстӕм.